sõidame RMK telkimisplatsile ja vaatame, kuidas seal nende valmis pandud puudega õnnestub niisketes oludes siis tuli üles saada. Ja minimaalse varustusega ei ole kirvest kaasas, et seal on see puulõhkumiskiil, mille peal saab pakke taguda ja vaatame siis, kuidas õnnestub. On RMK telkimisplatsil Varbo linnus omas ja vaatame, kuidas siin õnnestub siis nende RMK poolt toodud puudega tuli teha. Et siin on kindlasti kõik matkajad kokku puutunud, et seal on mingi probleem väike nendega vahel ja vaatame siis, et siin nad on sellises mõõdus. Päris korralikud jurrakad on nad alati. Nii. Tundub, et siin on äkki mingi jäme remmelgas või. Ja koor on peal. See tähendab, et ta on olnud ilmselt küll jalal kuivanud, aga mitte kuivanud, sest kui koor on peal, siis siin koore all on väga palju niiskust. See välimine külg on natuke saanud tuulduda, aga seal sees võib olla veel päris palju niiskust. Ja no jämedad, et oleks ikka jauramisvõimalust ka nendega. On ju, muidu tuled ja nagu kohvikusse istud maha hakata tuld tellima. Ja siin on muidugi ka huvitav lahendus, et rääst alla on pandud osad puud. Et tilguks ilusti peale ja liiga kuivad ei oleks kõik. Noh, võib-olla see on omamoodi strateegia ka. Et nii need jämedad notid kui ka see, et nad ei oleks liiga kuivad ja kõik on võib-olla rottide süü. Siin on samamoodi teisel pool ka räästa all, kuigi siia taha oleks palju parem. Kuuse alla, siin on isegi euro alus, et siia taha laeni laduda oleks palju nutikam. Ja siis on siin see lõhkumiskiil ja nii ta käib, et ei ole see puu, mida me kodus õues lõkke tegemiseks nagu armastaksime. Aga jah, veel siis see, et ei saagi olla, ma arvan, et põhjus on selles, et meil on Eestis palju rotte, või no mitte palju, piisab, kui neid jagub siia-sinna ja nad panevad puud rotti lihtsalt. Ehk et siin on lihtsalt vastustrateegia ja toredad matkalised siis peavad selle rottide arvel kannatama. Ja minu arust võiks rottidele ikkagi lõksud üles panna, nii nagu asi päriselt käib, et natuke tuleks koolitada mürki või lõksud üles, et see pull ei oleks selline, et kõik välismaalased ja kõik, kes külastavad Eesti, ma arvan, see Varbo linnuse telkimisplatsile tuleb ka välismaalasi ikka oma jagu telkima, siin on neid karavane nähtud. No see ei jäta head muljet, kui puu on selline, millega keskmine matkaja hakkama ei saa. Aga jah, see põhjus võib olla küll see, et lihtsalt midagi ei ole parata. Selleks, et need kuskile järelkäru peale ei laotaks ja siit üldse minema ei kaoks, siis peavad ilmselt kannatama toredad matkalised ja natuke ka Eesti maine välismaalaste silmis. Kõik kindlasti kiruvad RMK-d, aga ma selle hüpoteesi küll praegu viskaks siia, et mida kuradit sa teed, et panedki siis need märjad ja jämedad ja mingid hongad, mis ei lähe lõhkudes katki ja et matkajal on kõvasti lisatööd peale pikki kilomeetreid, aga vähemalt on puud olemas ja neid pole rotti pandud. Vaatame siis, mis meil siin on, millest see algus teha, need pealmised, see tundub nagu enam-vähem, ma tahaks praegu siis valida esimeseks, mis on enam-vähem pealt kuiv ja millel ei ole, aga rasked on ka, millel oli oksa kohta, et ta läheks ikkagi lõhki ka. Lund ka sisse sadanud, et siis tuleb vaadata, natukene mööveldada ja vaadata, kas siin on mõni toredam, kuivem tüüp. Enamasti kõige all. Tasub aega enne mini raisata, ei ole suur oks. Enne kui lahmendama hakkad, tasub aega raisata selle kõige parema hakatuspuu leidmiseks siit riidast, et kõik töö, mis sa teed uisapäisa ja suure jõu ja energiakuluga võib sind
nullpunkti kiiresti tagasi saata ja alustada uuesti oma lõkke tegemist. Ehk laamendad ja lõhud puid kõvasti. Ei saa seda oksakohta lahti, võtad järgmise, aeg läheb, energia kulub ja lõpuks ei olegi. Oled jälle nullis ja hakkad jälle, nii võib tunde kesta see. Ma sain siit ühe enam-vähem, oksakoht on ikka. Ja no niiski enda ka. Aga proovime siis selle kiilu peal katki lüüa ja paneme kindad kätte, sest ilma kinnasteta võib ennast nahka vigastada ja siis on uus mure juba ja nii edasi. Kindad käes, hakkame laamendama. Pihta, see kiil on täiesti tull ehk täiesti nüri on ju, et ta ei võta seda esimest sälku sisse ja siis väga raske siit minna hakata. Alumine kiil ka. Siin saab selle toe peale panna. Aga see on ka nii nüri. Seda prao sisse oli mängimist. See alumine kiil on nii nüri. Aga me saime prao sisse ja me saame esimese tüki ilmselt kätte. No nii, pikk joks seda laheneb paremini. Ja ei soovita, et üks hoiab kinni ja teine lööb. Et see on üks otsa pilet. Ja täiesti niiske. No, kartali on ju. Aga ega midagi. Töö on tellija materjalist. Aega on kulunud võib-olla 10 minutit selle olukorra analüüsimise peale. Esimese enam-vähem sobiva lõhestamis halu leidmise peale ja esimeste pirdude kättesaamise peale. Aga proovime siit veel saada. 4 mingit asja on. Ja nüüd, kui ma tahaks need 4 märga ja suhteliselt jämedat veel juba lõkkes käima saada, siis mul läheb umbes aasta tellimus Postimeest või terve pakk süütetablette umbes, siis ta hakkab äkki visisema. Ehk et jällegi ebaratsionaalne variant. Ajaleht üldiselt tule tegemiseks hea ei ole, et ta ei anna nii head kuuma ja ta tõmbab õhuniiskus sisse aga jah, saapla sisse on hea panna. Aga vaatame, mis edasi saab. Ehk et nüüd järgmine protsess on, mul on siis minimaalne varustus kaasas ehk Victorinoxi taskunuga ja see kiil, mis siin RMK platsil on. See on kogu minu värgindus, mida ma saan kasutada tule loomiseks. Ja ma teen siis paar nokikat. Nii, mingisuguse 2-3 minutiga kraapisin need siis võimalikult peeneks. Ehk et lõke on nagu beebi, nagu inimene. Et kui sa imikule hakkad ikkagi tampima sisse sealiha käntsakaid ja kuivikuid ja sealiha käntsakaid ja asju, et siis see suureks ei kasva see laps. Ehk et vastavalt sellele, kui noor või õrn on sinu tuli vastsündinu, vastavalt sellele tuleb talle toitu anda ja vaadata, jälgida väga tähelepanelikult,
mis hetkel on beebist saanud jõnglane ehk et valmis võtma suuremat toitu vastu ja nii edasi, on ju. Ja iseseisvub siis tuli või sel hetkel, kui on korralikud söed all, et siis võib öelda, et on täiskasvanud ja iseseisev, nii et väga sarnane inimesele siis see skeem, on ju, et kui sa hakkad ikkagi beebit valesti toitma, siis sa kahjuks tulemust ei saa ja siis on kurb. Et niikaua, kui on ikkagi tegemist beebiga, niikaua tuleb talle anda beebitoitu ja kui on juba jõnglane, siis lähevad vähe paremad pirud. Ja no üldse, mida parem kvaliteetsem toit on ju, kuivem ja paremini põlev ehk seeditav toit, seda õigem see protsess on ja kasv kõige optimaalsem, on ju. Et teine variant on anaboolsed steroidid ehk igasugused lambiõlid ja bensiin ja ise ka teate, et sellel on omad kõrvalmõjud ja probleemid. Nii et nagu beebiga. Ja pool tundi on kulunud ehk et siis inspekteerimine, mis meil on, valimine, mis me võtame, kiilo otsas vaevaliselt katki tagumine ja siis loki rullideks tõmbamine. Pool tundi on kulunud ja lõhna veel ei ole. Ja siin on ka see teema, et mida ebakvaliteetsem või raskesti seeditavam see toit on, mis sul pakkuda on, seda peenemaks sa pead ta tegema. Ehk mida märjem on materjal, seda rohkem peenet tuleb sul teha, et see asi tööle läheks ja kuumuse kätte saab. Sest kuumus on see, mis toidab lõpuks seda teismelist lõket ehk juba jämedamaid pirde ja selliseid asju. Nii et praegu ei ole veel see seis. No seal on korralik tassitäis vett on siin selle noti sees, nii et proovige tassitäis vett põlema panna. Aga väljapoolt on siiski natuke kuivem, et äkki siit midagi saab kraapida. Nii, ja teeme nüüd pirde ka. Nomad ei tee see teeb süsteemile halba. Ehk võib ära murda sealt liitekohast selle tera siit välja. Et keeran noa käepideme suhtes 90 kraadi alla ja ettevaatlikult, et endale viga ei tee. Lõhestan pirde. Jätkumaterjal ka. See on siis põnniga, mis võiks süttida siis, kui lokirullid lähevad põlema. No nii, mõned pirud on, suurt tuld me ei tee ka. Selline väike kink pirde. Otsin kõige kuivamat. Ei anna head sirget laastu ka, et jookseb see puusüsi siit tiira-taara ja ei saa pikka pirdu. Noh, siit poolt on ta täitsa jääs ja märg, et see võtab lõkkel jõudu maha. See vesi, et seda peaks eemal hoidma. Ehk paneme lõkke äärde kuivama kohe, kui midagi kuiva on käima läinud. Kui ma plaanin kauemaks jääda, siis ma võtaksin siit julgelt mingit 3-4 notti ja paneksin siia põhja nad tihedalt üksteise vastu. Nii, selline lõkkepõhi, siis selle peale ehitan lõkke. Peene materjaliga kasvatan seda siis seal nottide peal nii kaua, kui need notid ka all hakkavad elumärke andma ehk põlema. Ja proovime siis kõigepealt klassikalise meetodiga ehk tikkude ja selle tikkude ja süütetabletiga, mis enamasti vist matkajad mida kasutavad. Kas tuleb tulemus või ei tule? Kas lõpeb enne sööda või see süütetablett või saab see pirrumaterjal kuumuse põlemiseks kätte? See võitlus praegu käib. Ja nagu inimenegi, lõkke vajab hapnikku ja toitu. Ehk et ei saa pudrumulka paksult sööki täis toppida, nii et õhk läbi ei käi. Sama on lõkkega, et toidu vahele käib hapnik. Nii laotki ta õhuliselt, aga mitte liiga õhuliselt. Et üks 3/4 tundi on kulunud.
ja noh, midagi kindlat veel ei ole. See on endiselt tegelikult shortcut, ehk et seda beebitoitu oleks vaja rohkem teha, aga shortcut on alati see, mis võib sind algusesse tagasi viia. Et parem raiska aega alguses rohkem ja on kindlam, et see asi jääb ellu. Et praegu siia panen neid märgasi vilpaid, võimalikult vähe kontakti esialgu selle põleva materjaliga, et ta sealt peal saaks kuivada natuke. Ja aega on umbes 50 minutit kogu protsessi algusest kulunud ja noh, sellega ju tavaliselt ei arvesta matkal, et sul läheb tund aega lõkke üles saamisel aega. Et videvikus pimedas jõuad ja siis pealampi valgel susid ja möllad. Nii et aga nii on. Ja see heli räägib iseenda eest. Et beebil on gaasid, toit ei ole üldse hea, ei ole sobiv, märg on. Et siin midagi kindlat veel ei ole. Asi susiseb, leek on praegu veel, aga kui see kuivam osa nüüd läbi põleb ja märjem veel ei saavuta süttimistemperatuuri, siis oleme üsna alguses tagasi. Ehk tuleb uue beebiga tegelema hakata. Elustame. Kuumus on see, mis ikkagi seda asja käigus hoiab ja kuumus alla läheb, siis hapnik aitab kuumust tõsta ja loodame, et see nüüd äkki läheb ikkagi. Nii et hakkas juba ilma õhuabita, mida ma siin andsin, oleks see nüüd välja läinud vaikselt ilmselt, kui tuult ei ole ja tuult on vähe. Nii, ma olen siin seda 2 korda või 3 korda elustanud ehk tuulutanud ja välja langenud peeni osasid uuesti tagasi sättinud siia põlemissüdamekku ja vaevaline ei ole endiselt kindel veel ja tund on kulunud siis siia saabumisest ja asja ettevõtmisest. Nii et väga vaevaline nende puudega. Et tehke siia koomiks, kuidas selliste märgade puudega step by step tuli reaalselt üles saada võimalikult kiiresti. Et saate plusspunkte. Tund 10 on kulunud puurida vaatlusest ja kogu see algatusprotsessist. Mis positiivne on see, et siin on väiksed süved olemas, aga meil ei ole veel tuld reaalselt. Alt läheb tühjaks, ehk siia oleks vaja toota nüüd peenet puru juurde. Ja küll, ma tegin klassikalise ühe loki pirruga, siis ma tegin küll 3 valmis, aga läksin selle shortcuti peale, mille peale enamus matkajaid lähevad. Ja maksan lõivu siin, tuulutan, aga see põleb seest ära ja pealmised pirrud ei võta tuld, nii et ma lisan need ka ja vaatame, kas oppadii ja niimoodi. Ja anname õhku uutele lokirullidele. Täna hea puhumise juurde. Et saab küll täpsemalt suunatud peenem õhujoa õigesse kohta puhumisega. Aga ei ole nii meeldiv, kui vahest aitab lehvitamine ka. On lihtsam. Nii 5 korraga sai leegi päris hästi üles, aga olge mureta, see läheb kohe alla tagasi, sest puu on ikkagi märg ja sureb maha ka, kui ma siin ei jätkaks seda puhumist. Laseme tal natuke alla minna. Korralik keemisprotseduur käib siin ja panen nüüd teemandisse näpud. Oleme ikkagi keemisprotseduuril endiselt, et puder ei ole veel põhja kõrbenud ja pudru põlema minemiseni on veel aega.
Kõigepealt peame pudru seest vee välja põletama ja siis saame lõpuks tuld ka tegema hakata. Aga jah, vaevaline. Eile siis sai pusitud seal RMK platsil ja puud olid nii märjad, remmelgad jämedad, lõhkuda ei kannata selle kiilu otsas. No nibin-nabin saab sealt tükke ja siis 1,5 tundi läks, et mingisugune väike söetükk sinna alla saada. Aga see puit ikkagi ei põlenud, nii et pidevalt oli vaja peale puhuda sinna õhku, et leek oleks. Ehk et kui ma oleks tahtnud seal nagu sooja saada lõkke ääres, siis oleks tähendanud pidevat puhumist sinna lõkkesse. Ja siis usinaga need asjad seal siis ikkagi leegile läksid ja oleks pidevalt pidanud juurde tootma peenikesi neid märgi remmelga pirge sinna ka, et need ju põlevad ka läbi ja see jäme ikka ei lähe. Ühesõnaga 1,5 tundi ja kui seal oleks siis lõõts kõrval olnud, millega jalaga vajutada õhku sinna, siis oleks täitsa saanud ju seal küpsetada isegi lõkke peal, on ju. Aga kes see niimoodi siis lõket naudib, et muudku väntad peale. Ehk et täna siis ilm on veel sandim, siin on kirjas ka, ilm on veel sandib, saab vihma kõik, viimne lumi sulab ära ja lähen teen katse metsas teha tuld siis metsas. Vaatame, kaua seal läheb, et saada normaalne lõke põlema. Ja varustusest on mul siis, ei ole süütetabletti kaasas, nagu seal oli, tikke ka ei ole. On tulevulk ja seesama taskunuga, mis mul oli seal ka kaasas. Ei ole kirvest, ei ole bussi. Ja vaatame, kumb on lihtsam siis. Kas telkijate, matkajate laagriplatsis või lihtsalt metsa minnes metsast otse lõkke üles teha. Püsige lainel, metsa sees ja 16:28. Nii et aeg läks, nüüd ma hakkan vaatama, mis siin on, nii nagu ma seal vaatasin neid puid seal kuuris, siis metsas ma vaatan nüüd natuke laiemalt ringi, et mis mul siin lähimas ümbruses on, millega see tuli käima panna. Vaatame siis, jah. Ma arvan, et mul on algatusmaterjal enam olemas. Võib-olla kraban veel kuskilt peeneid, kuuse neid hästi peeneid, selliseid oksatippe ka kuivanud, aga siin on nad märjad. Kui näen kuskil kuuse all on kuivemad, siis võtan neid ka korraliku pihutäie. Ja siis kasetoht ja läheb. Niimoodi ta käib. 10 minti on kulunud. Kuuseoksad hakatuseks on olemas. Nüüd on kasetohu teemasid vaski, aga nendel ei ole kuskil ühtegi head lipendavat tohuriba, nii et natuke läheb aega kolada. RMK platsi ümber võib ka neid kuuseoksi koguda muidugi hakatuseks ja kasetohtu ja kõike kuskilt leida, aga seal on see probleem, et sa jääd ikkagi kinni sellesse puuriita ja pusid seal sellega nagu hull. Ja teine asi, et ega seal telkimisplatsi ümber oli ikka kõik kuuse alumised oksad ära juba krabatud, et tuleb ka minna pikemale ringile ja see ei ole jätkusuutlik. Lõpuks on seal, kui seal ongi see märg puu kogu aeg, siis lõpuks on ju kõik see otsas seal ümberringi metsast on kõik ära tuulatud. Need alumised kuuseoksad ja et see ei ole see, et kui puuriit on, siis see peaks ikkagi töötama. Arvan mina. Siin on üks kask, surnud kask. Vaatame, kus tal kõige kuivemat. Äkki siin all või? Täitsa ligumärg on. Aga võtame ikkagi, mis antakse. Kuna see on juba surnud kask, siis ma võin siia ka noa sisse lüüa. Surnul kasel on toht lahti ka, olenevalt aasta ajast, et siis saab siit seda tohtu ikkagi võtta. Nii et ma löön noa sisse.
pealt läbi märg. Pealt läbi märg, seda ma ei tahaks. Seda märga osa ma ei taha. Rabin ta kuivaks. Peamise selle nätske osa maha. Äkki saab. Seda mul ei ole vaja hakata käima panema. Seda märga asja, see võtab ainult tempot maha. Muidu head tustid, aga läbimärjad. Nii, läheme sellega. Proovime siis siit saada algatuse tulepulgale. Kõik on väga niiske see värk siin. Aga raabin siit ühesõnaga tohuhelmeid. Ja seespool tuleb juba kuivemat. Selline tohuhelme pundar. Kui raskelt või kergelt see tulepulgaga käima siis läheb. Läheme siia kokku selle puntra. Läheme. Nii. Kindlasti on ta niiske. Ja mitte kõige paremini sütti, aga vaatame. Nii, tuleb, et nüüd ära tuleks, siis on vaja siit kiiresti päris kasetoht ka siirata. Ehk tohuriba siis. Nii, vaikselt läheb. Piisavalt märjad on uusoksad küll, aga loodame, et kasetohti jagub praegu. Et see asi ära kuivatada ja siin ta nüüd tiksub. Eks näis, kas kohe näeme siis, kas hakkab tööle või hakka. Ei, samal ajal lähen toon jämedamaid kuuseoksi, et asja üles kasvatada. Nii, läks käima küll. Nüüd on teil kindlasti küsimus, et see põleb ju ruttu ära. Neid kuuseoksi muidugi on siin, et neid võiks uhada ja uhada. Jäädagi uhama siia, aga vaatame, mis võimalused on siis nüüd sellest teha päris lõkke moodi asi. Üks võimalus on maast korjata mingid jämedamaid notte ja kütta nii kaua maha langenud oksi on ju jämedamaid ja kütta siis nii kaua, kui nad lõpuks peenega nii kaua kütta, kui nad lõpuks käima lähevad. Aga vaatame, mis võimalused veel. Leidsin sellise juba jämedam on ju, et see tuleks nüüd katki saada. Et üks võimalus on jalaga ja tekib juba küttematerjali. Kuiv vähemalt ja õõgub vähemalt hästi kaua, nii et mul on backup söe näol ja saab siis endale aega puuvaru juurde tuua. Paneme alla. Niimoodi ja kui mul RMK platsil vist esimese pisikese imeõrna leegikeseni läks pool tundi äkki või pealegi, siis siin on 20 minutiga suur ilus leek üleval ja on aega rahulikult varuda puud juurde. On enne ka juhtunud, et tulepulk ununeb maha sinna, kus läheb kiirelt tule tegemiseks. Praegu päässin ära napilt. Nii, 17.02 on kell. Circa pool tundi, 34 minutit alates materjali otsimisest ja jalutamisest kuni leegini läks äkki 15 minutit maksimaalselt. Ja siis nüüd ülejäänud 10-15 minutit on olnud juba selline lõke, et oleks juba vee keema ajanud. Ehk selle 1,5 tunniga, mis seal laagriplatsil nende märgade remelgatega läks, mis töötasid ainult siis, kui peale puhusid hädavaevu ja pidevalt pidi kuskilt neid pirde juurde selle ädise kiiluga ajama sealt. Et selle ajaga 1,5 tunniga oleks siin juba
söök tehtud, söödud, nõud pestud ja saaks juba tegeleda õhtuste toimingutega. Nii et metsas taskunoa ja tulepulgaga on lihtsam kui telkimisplatsil selle uhke kiiluga, mis on täitsa nüri ja märgade jämedate remmelgatega. Ja panin siia juba metsa alt leitud varist ehk puitu kõvasti kuivama lõkke äärde eelvalmima ja vaikselt siis saab neid juba sisse pistma hakata ja kui vaja, siis natukene peenet veel juurde ja see läheb käima. Kuivem on see ikkagi, kui konkreetselt see koorealune remmelgas seal oli, mis oli ikka liitreid vett seesi kokkuvõttes, et mul on lihtsam metsas lihtsalt leida lahendused. Kõik võtame kokku, et rottide pärast siis ei saa RMK võib-olla panna neid häid puid, aga see on niisugune väga halb, mis näeb lõkkepuuvoodi välja, aga no lõkkepuuks ta ei kõlba ikkagi, et selline lugu. Mission completed, test tehtud, tulemused saadud ja võib tööle tagasi minna, et pool tunnikest ja asi klaar, selge. Võite mulle 5 panna indeks.